May the 4th be with you. Good, Whoa, oedd hwnna'n weird. Right. Hello guys, what is happening? Shut my pethau, croeso nôl I PopT a ddiwrnod Star Wars. Hapus I chi gyd, woohoo! May the 4th be with you. Diwrnod lle mae fans Star Wars ar draws y byd yn ddathlu'r franchise enwog yma. So guys, yn y fideo heddi, fyddai'n ddangos I chi sut I cael yr ultimate Star Wars Day eleni. Let's go. Yn gyntaf, falle fydd hyn yn amlwg, ond wrth gwrs, mae Star Wars yn enwog am ei ffilmau nhw. Felly, wrth gwrs, mi allwch chi cael Star Wars Film Marathon. Mae yna dros 10 feature film gyda Star Wars yn rhedeg dros 25 awr. Felly, mae'n actually amhosib I gwylio nhw gyd mewn un diwrnod. Lot o amser yn eistedd lawr yn gwylio teledu. A allwch chi ffeindio'r ffilmiau ar gyfresu yma I gyd ar Disney+. Felly, be allwch chi wneud yn lle a be fi'n mynd I wneud yn bendant yw pigo fy hoff ffilm Star Wars fi I wylio heddi. A'r ffilm yna yw The Empire Strikes Back Pennod 5. O neu, allwch chi ddadle bod na ffilmau well Star Wars na'r un fi di ddewis, ond mae hwnna lan I fi a mae fe lan I chi hefyd beth yw eich hoff ffilm Star Wars. Sydd yn link dda i'r un nesaf. Rhif 2. Restrwch eich hoff ffilmau Star Wars o'r gorau i'r gweitha. Dyma rester fi. Rhif 11. Rise of Skywalker. Os ti'n fan o Star Wars, am resymau amlwg. Rhif 10. The Last Jedi. Just... Ne. Rhif 9, Solo, A Star Wars Story. Spin-off Han Solo, dde. Ddim yn gred. Rhif 8, The Force Awakens. Rhif 7, Pennod 1, Phantom Menace. Ffilm da, ond t'mo, bach yn boring. Rhif 6, Attack of the Clones. Okay, top 5 nawr. Rhif 5 fi di roi Return of the Jedi. Ffilm anhygoel, cari fe. Ond yn well na Return of the Jedi, y ffilm gyntaf na Star Wars erioed ryddhau A New Hope. Enough said. Okay, top 3. Fi'n nervous. Yn dod mewn yn rhif 3 yw Revenge of the Sith. Gwybod fydd rai pobl ddim yn cytuno gyda fi fyna, ond yn rhif 2 yw Rogue One, A Star Wars Story. Yn wedig, chi'n gwybod pam, y diwedd, lle mae Darth Vader yn mynd yn nuts. Ac yn spot rhif 1, fel wedys i'n gynharall, The Empire Strikes Back. A dyma'r rester fi, boys. Fi'n meddwl mae hwnna'n bang on. Reit, os chi'n gytuno neu'n angytuno, gadw bod I fi lawr yn y sylwadau a gadw bod I fi eich restr chi. Okay, rhif 3. Mae yna ffilter allwch chi ddefnyddio ar TikTok o'r enw Star Wars Bracket, lle chi'n pigo eich hoff cymeriadau Star Wars yn erbyn I gilydd I weld pwy yw eich hoff cymeriad. Mae fe tipyn bach fel hyn. Right, okay, off I ni, Kylo Ren. Ooh, Darth Vader. Boba Fett. Ooh. Yeah, Ahsoka. Ooh, mae hwnna'n anodd. Am fynd Han Solo. Ooh, Emperor Palpatine. Ooh, diddorol iawn. Director Krennic. Bendant Vader. Boba Fett. Emperor. Oh, mae'n rili anodd. Fi'n gwisgo Boba Fett, so, ond, y goat. Am I the goat? Emperor, Master Apprentice, mae rhaid fe fynd I Darth Vader. Yes! Okay, rhif 4. As ddim ddiwrnod well I chi testio hyn allan. Testiwch allan os mae gyda chi'r ffos. Pethau fel, wneud paned o de. Okay, cwpan, tea bags, sugar, tea bags gyda. Llwy. Oh, boys! Wrth gwrs, guys, mae hwnna just mor silly. Wel, guys, yn amlwg, mae gyda fi'r ffos. So, rhif 5 I fi yw I osgoi mynd i'r dark side, basically. Foedio'r temptasiwn I wneud pethau drwg. Paid y gwrando i'r llais yn pen ti.
Good. So yeah, just byddwch yn dda a paid â wneud pethau silly. Ti'n mo, like... But I'm fine. Hollol fine. Oh. Ddwy'n y bisgyn olaf yn y tin. Do it. Do it now. Nah. Good, use your anger. Good. Do it. Well guys, yn anffodus fi'n fully converted nawr I the dark side, so sorry. Sydd yn ddod iddi at fy pwynt olaf. Gwisgo lan fel eich hoff cymeriad Star Wars. Just fel hyn. Rhaid diolch yn fawr am wylio guys, gobeithio nathach chi joio'r fideo yma heddi. Os hoffech chi'r fideo yma, cofiwch I tanysgrifio I PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch am y notification. Ei wel chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, hwyl fawr!